Jesus meh pengerai, Jesus meh penawar, Jesus meh ubat ke roh nuan. Roh nuan mesti ka bisi Jesus. Amen. Nya alai Jesus madah bersatu dalam roh. Bersatu dalam runding, bersatu dalam ati, bersatu dalam semengat. Menyadi dalam Kristus enti tu enda besatu enggau Tuhan, tua sigi enda ulih bebuah. Semina sida iya ke ba dalam aku, aku ba dalam sida iya aja. Nya baru sida ika bebuah. Dan lebuh aku ba dalam sida iya, aku nganti sida iya, sida iya ngereja ke utai bukai, utai ke enda manah, utai ngemediska ati aku, dia sida sigi ngadaka buah ti jai. Nama kebuah laban sida iya enda bepanggai ba aku. Nama kebuah laban sida iya enda nemu takut ke aku, enda nemu nangi ke aku. Menyadi dalam Kristus, nuan nitih ke Tuhan nya tadi ketegal Tuhan tu kasih ke nuan ke ataupun ketegal nuan takut ngagai murka, takut ngagai hukuman Tuhan. Menyadi dalam Kristus, aku enda nemu baka aku madah tadi kita sebuat bekeni, tang ba aku menyadi dalam Kristus, aku takut ke Tuhan. Nya alai secara tidak langsung aku tu tadi nyerah diri ngagai Tuhan ngereja ke pengawa iya laban aku tu tadi makin semak enggau iya ketegal aku takut ke iya. Kadang-kadang tua enda ngasai ke diri empu tua tu tadi makin semak laban tua rindu ati ngereja ke pengawa enda berasai tua tu makin semak. Amen. Bisi sekeda orang baka ku madah tadi sida iya nyerah kediri ataupun semak ngagai Tuhan ketegal pengasih Tuhan. Iya udah mati ke aku, darah iya udah menuh ke pengidup aku, darah iya udah ngelingi aku, darah iya udah nyadi ke terabai aku. Nya alai laban iya ngangau ke aku. Laban Iya meh jalai, Iya meh pemendar, enggau Iya meh pengidup. Nyadi aku enda tau enda mansang, aku enda tau enda nitihka nama utai ditujah Iya. Aku enda tau enda mansang, aku enda tau enda nyerahka diri empu aku. Menyadi dalam Kristus, engka bala kitai bisi ngembuan runding ti beza nya, Roh Kudus ti nego nuan. Nyadi iya ba aku nya tadi, aku ngereja pengawa Tuhan tu laban Iya. Mimit mayuh pan iya baka ke disebut ku tadi tang lebih agi aku takut ke Tuhan laban jako ida madah takut akan Tuhan itu adalah permulaan hikmat menyadi dalam Kristus enti tua enda takut ke Tuhan tentu tua nguing kediri empu tang lebuh tua takut ngagai Tuhan tua nemu tua enda tau enda bejaga-jaga bejaga-jaga betul tua bejaga-jaga ari Sitan, ukai ga ku madah kitai tu bejaga-jaga ari Tuhan enda. Tuhan nemu mekeni gaya kitai amen. Ku aku tu tadi lebih ngagai nuan di dalam Tuhan, Tuhan di dalam nuan. Nyadi kitai tu bejalai sama. Nya alai tuan atau enda entudi Tuhan. Amen. Laban iya enda tau enda dulu ari semua utai. Angkat ari pemati enda tau enda dulu iya. Amen. Laban iya deka mandangka ketuhanan iya. Iya deka mandangka jaku iya ti betul. Iya ka mandangka utai ka amat, utai ke udah dikesemayaka iya nyadi utai tu deka nyadi amat. Tu meh nama nya wasiat aku ku iya. Nya enda nyalahka baka enti baka orang nya nadai baru wasiat utai ke tulis inya tadi idup. Tang seagi orang nya bisi wasiat tauka utai ke deka ditulis deka diberi ngagai orang bukai nya tadi lebuh maya bisi nya empai ulih. Orang nya mesti nadai. Baru wasiat utai ke deka iya tadi peminta ti penudi iya nya tadi dikebenarka. Au. Reti nya tadi diteruska. Diizinkan ke nya reti iya. Amen. Reti nya tadi semaya iya nya tadi. Nya iya enda tau nak mati awak ke semaya iya idup. Bereti kitai bisi manah iya utai tu nyadi. Amen. Tuhan enda tau nak dulu ke ari kitai laban ku iya madah iya deka nyediaka tempat kitai. Amen. Laban dah dalam Bup Kudus udah madah nama nya. Enti nuan enggau aku, nuan ngembuan semua ti kemisi aku nyentuk ke reta ba serega din. Semua kitai nemu nya. Kristian mesti ka nemu nya. Amen. Nya meh kitai enda ulih nyadi Kristian hari minggu aja tang kitai mesti ka nyadi Kristian 24 jam. Amen. Laban utai nya enda tau enda dipejalaika kitai laban utai nya tanggungjawab kitai. Amen. Enti orang meri kitai tu pangkat, tentu kitai ngena pangkat nya kitai ngerejaka pengawa kitai. Enda tau enda mesti ka ngereja pengawa kitai. Enti enda pia pangkat kitai nyadi chabut baru tauka nuan enggau aku dibuai ari kereja. Sama mega kitai enda ngerejaka pengawa Tuhan, Tuhan enda nerima kitai nyadi kitai diukum uhh ukum ngagai pengidup ti meruan. Pengidup ti meruan ku aku tu dalam ukum tu mesti tu menyadi dalam Kristus. Tua idup merinsa. Tua idup bedepan enggau murka Tuhan. Idup meh tua roh tua nya idup tang tua nerima pemedis ari Tuhan. Reti nya tua diukum reti iya. Amen. Nya meh ba dalam Bup Kudus iya bisi madah orang ti percaya kematian kedua nya nadai ba sida iya. Ya. Reti nya tadi kematian kedua nya kitai berpisah ari Tuhan. Berpisah ari Tuhan, hadirat Tuhan nadai enggau kitai. 100% kitai begulai enggau orang ti sama jai ti ngerejaka pengawa ti ngemediska ati Tuhan. Dia kitai deka diukum nitihka hukuman ti diberi Tuhan. Au iya setimpal. Enti laban utai tu besetu deh prinsip iya. Enti Jesus nya meruan belama iya, tentu utai diberi iya meruan belama iya lalu lebuh Jesus nya ngukum orang menyadi dalam Kristus, hukuman iya enda tau enda kekal. Amen. Enda tau enda kekal. Nya alai munyi ku madah tadi Ketegal takut meh aku tu mansang ngagai Tuhan. Pia mega kelimpah ari nya ketegal iya udah ngerejaka pengawa iya, iya udah mandangka pengawa iya ngagai kitai ni utai ke patut. Amen. Kelebih agi bagi aku iya nya takut ngagai Tuhan. Kitai enda tau enda takut ngagai Tuhan. Nama kebuah enti tu madah diri empu Kristian tentu enda takut ngagai Tuhan nya bisi penanggul. Amen. Bisi penanggul kitai pasal nya. Tiap orang nyerah diri empu ngagai ngagai Tuhan tentu iya takut ke Tuhan. Nya alai iya enda tau enda nyerah diri ngagai Tuhan. Laban Tuhan tu nemu pengawa jai tauka pengawa manah kitai. Amen. Menyadi dalam Kristus enti tu merati ke ba Mark bab 2 ayat 1 sampai 12. Nyadi ba ditu iya lebih ngagai pasal uh, pengerai ti disebut selentang tu. Tang aku legi uh, madah ngagai kitai chara iya tauka chara aku madah ngagai kitai nya legi iya lebih dalam imin au. Aram kitai merati ke ba Mark bab 2 1 sampai 12 dia iya madah ke siku orang bajung nya tadi nama nya diturun ke empat iku orang ari atas sadau lebuh Jesus bisi dia. Lalu Jesus meratika nya, lalu Jesus meratika pengarap sida iya, lalu iya madah, Dosa nuan udah diampun. Udah nya pengerai lalu datai ba orang ti bajung nya tadi. Menyadi dalam Kristus, aku semina nyebut uhh kati ke nama secara secara halus aja ngambi kitai ulih merati kiau tu pasal pengerai ba siku orang bajung. Kitai ulih macha tauka meda ba dalam Bup Kudus. Nyadi ba ditu aku fokus ngagai ba Mark sama bab 2 3 sampai 5. Aku macha ke kitai Mark bab 2 ayat 3 sampai 5. Empat iku lelaki datai ngagai iya mai orang siku ke sakit bajung. Laban orang kelalu mayuh, sida enda ulih mai orang nya ngagai Jesus, lalu sida ngerumbak perabung ba senentang Endur alai Jesus lalu ngurulka orang ke sakit nya ngena tikai iya empu. Lebuh Jesus meda pengarap sida, iya lalu bejaku ngagai orang ke sakit bajung nya, Anak, dosa nuan diampun. Menyadi dalam Kristus enti tu mereti enggau lebih dalam agi pengawa Tuhan tu tiap kali ngereja pengawa iya bisi reti iya magang besai reti iya. Ambi ke chunto baka Jesus ngaga kitai tu nama nya ngaga tubuh kitai tu nah nempa tubuh kitai tu. Mata tua jari tua kena tu nama idung kena tu nama kena tu seput jari tua kena tu nama ngereja ataupun nulung orang iya ke tusah iya ke bisi penanggul. Amen. Semua nya bisi tuju magang digaga iya. Dan lebuh kitai ngereja pengawa ti ke enggai iya, penyalahgunaan reti iya deh. Nyadi pengawa nya enda ngelantangka ati Jesus. Nya ngasuh Jesus kitai tu tadi nganu kitai, ngukum kitai. Taja pan iya ngembuan pengasih. Nyadi uji kitai mereti ke empat iku lelaki nya tadi. Bereti kitai ke orang bajung nya tadi. Sida tu beramat-amat nulung orang bajung nya laban sida nemu sida deka nerima pengerai ari Tuhan Jesus kitai. Nya alai uji kitai mereti enti sida iya enda ngembuan iman tauka pengarap sida sigi enda nama nya sida sigi enda ngerumbak perabung ba senentang endur Jesus nya sida iya. Dia Jesus duduk ba atas nya sida iya. Ketegal pengarap menyadi dalam Kristus, ketegal tu percaya, ketegal tu udah bempu ke utai ke diberi iya nya, tua nganggap tua udah gerai. Nyadi lebuh aku ngerumbak nama nya dinding atas tu legi lalu Jesus meda aku, aku deka gerai. Aku udah nerima pengerai nya. Baka nya iya ba dalam tua. Nyadi sida ngereja pengawa nya tang nama ku Jesus ditu iya nya anak dosa nuan diampun. Nama kebuah Jesus nyebut anak dosa nuan diampun? Iya empai madah anak pengarap nuan ngeraika nuan. Nama kebuah menyadi dalam Kristus? Legi kitai meratika nya. Enti kitai meratika amat au Pengarap nya meh kunchi perintah Allah Taala. Ya. Pengarap nya meh kunchi perintah Allah Taala. Uji kitai mulai ke belakang baru pasal anak dosa nuan udah diampun. Nama kebuah? Kebuah iya keterubah iya nya penting bagi kitai keselamatan. Au kitai enda tau enda diselamatkan. Roh iya mesti ka diselamatkan. Amen. Roh kitai. Kitai tu ngembuan roh ti diberi Tuhan, iya nya roh kitai. Au enda tau enda diselamatka dulu. Nya alai Jesus madah, dosa nuan udah diampun. Enti Jesus madah baka nya, reti iya orang nya enggi Jesus. Amen. Reti iya orang nya reta Jesus, anak ku empu nya. Nya alai aku madah, anak dosa nuan udah diampun. Reti nya keselamatan bagi roh orang eke sakit bajung nya. Pertama, keselamatan bagi roh orang iya ke bajung nya. Jesus bedau madah, nuan udah gerai pengadang nuan, iman nuan udah ngeraika nuan. Bedau. Iya madah, Anak, dosa nuan udah diampun. Reti nya, keselamatan ari roh dulu. Ari dalam. Nya alai semua utai, manah ataupun jai deka nyadi, ba mata segenda dipeda kitai diatu nya, udah nyadi ba dalam alam roh magang. Nya reti iya. Suah ga aku madah ti bansa tu. Amen. Nya alai keselamatan nya penting. Nyadi legi kita meratika legi uh, Jesus iya nyuman ke orang nya. Amen. Nombor dua, Jesus nemu pemayuh pengarap nuan. Baka ke empat iku tu nulung orang ti sakit bajung tadi. Jesus merening pia aja, ngkila aja, iya udah nemu. Angkat ni nuan percaya ke iya. Level nuan nya aku ka meda. Laban iman kitai tu bisi level iya empu deh. Nuan enda percaya sekali kadang-kadang kitai tu suam-suam kuku bisi orang percaya 100% ke nya iya. Kadang-kadang orang enda mutus ati pan sama. Amen. Nyadi ba ditu Jesus nemu pemayuh pengarap nuan. Nya alai iya meda sida nya tadi abih terumbak ba atas dinding atah nya tadi ka nguruk sida nama nya orang ke bajung nya tadi ngambi Jesus ngerai ke iya. Nyadi ba ditu lebih ngagai pengarap sida ditemu Tuhan. Pengarap nya ditemu ukai ketegal aku bejako dinga manah-manah. Pengarap tauka iman ditemu-temu siko orang enti ari mensia ukai semina bejako aja. Sama mega baka Jesus, iya madah iman mesti ka ngena kelakuan baru iya nyadi perfect ko kitai nya iya iya empu prosedur iya empu prinsip nya ti enda ngena nya ngai nyadi sama. Lebuh tu ngereja pengawa tuan atau nak beriman di dalam Tuhan enti tuan nadai iman nak pechaya ngagai Tuhan nadai guna. Tuan atau nak percaya ngagai iya baru iya ngereja ke pengawa iya ba pengidup peribadi tua. Nya alai pengarap nuan ditemu aku. Nyampau ni pengarap nuan ditemu aku. Utai digaga nuan nanda ke pengarap nuan nya. Laban pengarap tu enti disebut begitu aja iya nadai guna. Tang pandang ke meh pengarap nuan nya. Kerja ke meh pengarap nuan nya. Baru aku nemu. Amen. Baru aku nemu nuan tu endang besetu. Baka indu siko lebuh datai ngagai uhh begulai enggau bala sida orang ti bedosa dia siko indu lebuh Jesus duduk enda nemu enda nemu badu iya ngenas ke buk iya nyabak ba tisi iya dia deh ngenas ngenas iya. Meresihka kaki Jesus enda nemu badu. Tang nama ku Tuhan ditu, nemu ku nama nya kita udah uhh mereti enggau cherita nya tadi au lebuh Jesus duduk enggau sida iya. Nama teka da padah ku ditu iya nya ba selentang Jesus ulih ngampun ke iya. Pengasih ti dipantai ke indu nya nunjuk ke dosa iya udah ampun. Amen. Mereti kitai? Munyi ko iya, aku datai ditu nuan enda meri ku tu, nuan enda meri ku nya ku Jesus. Tang indu tu datai ditu enda nemu badu iya masu kaki ku, ngelap kaki ku, ku iya madah. Amen. Nya alai tu nanda ke indu tu reti nya tadi nanda ke iman reti iya. Au bisi utai nya uhh reti ti dalam sebenar iya amat. Tang Jesus madah angkat nuan dosa nuan udah diampun ku iya madah. Puji Tuhan kitai. Amen. Puji Tuhan dosa nuan udah diampun. Alai nuan biasa iya Jesus sigi nyebut badu agi bedosa. Amen. Nya alai Tuhan kitai Apai kitai ngembuan kuasa ti ngampun ke orang. Ya, sama mega ba ditu. Situasi ba ditu ba Mark bab 2 ayat 1 sampai 12 tu. Nya alai Tuhan ngampun dosa kitai dulu laban nya penting amat ba roh kitai. Lebih ngagai keselamatan kitai dulu. Ukai ku madah karunia nya enda penting. Penting nya. Tang iya ke dulu amat keselamatan nuan enggau aku. Menyadi dalam Kristus, taja pan aku madah ke nya, semua pengawa Tuhan ari A sampai Z, semua iya penting. Enda ngira keselamatan, enda ngira iya nuan bisi karunia ngerai ke orang, muru antu, semua nya dalam siti package. Siti package dalam Roh Kudus magang. Utai nya enda tau di nama nya dipisah ke tua, diserara ke tua. Enda ulih. Iya mesti ka dalam satu iya. Nya alai kadang-kadang orang tu selalu ngiga pengerai, selalu ka ngasuh kitai muru antu. Nya manah tang kati. Pengidup peribadi nuan deh enggau Tuhan deh. Nya iya nentu betul dia. Ukai nama, enti kitai ngerai ke iya, enti kitai muru antu nya, utai nya deka nyadi. Tang lebuh iya enda lalu terus diau enggau Tuhan, begiga ke Tuhan, roh ti jai nya iya ngemai tuju roh ti bukai lalu masuk ngagai nuan. Pengawa nuan lebih jai ke. Amen. Nya tai ku Tuhan nya tadi. Badu bedosa agi, titih ke aku. Ya. Enti kitai meratika pengarap Abraham dikumbai lurus ba mua Allah Taala. Laban kitai mensia tu nadai nadai utai ke diketinggi ke kitai deh. Laban kitai tu udah kena sumpah baka tubuh kitai enda tau enda mati, enda tau enda luluh, enda tau enda jai. Amen. Laban kitai mesti ka ngena utai ke baru masuk ngagai serega. Laban kitai diatu udah disumpah baka nya iya. Nyadi enti kitai meratika ba Abraham nya tadi Lama iya udah minta anak tang diberi siku anak ti benama Isaac. Tuhan tu tadi madah, Aku ka nuan anak nuan nya nyadika korban ti idup, nyadika piring ti bebau rengut. Nya alai niki nuan agi tempat tu bai iya lalu aku deka meratika nuan. Seduai mansang kin udah nya tadi Abraham tu iya enda segan-segan, iya enda suam-suam kuku, iya enda nama, iya enda semua laban iya nemu Tuhan ti meri, Tuhan ti ngambi. Aku enda tau nak munuh anak aku empu taja pan aku sayauka anak aku empu, ko iya. Benung iya ka munuh maya nya, Tuhan pun bejaku. Diatu aku nemu nuan amat takut ke aku, nya alai anang munuh iya. Tuhan empu meri nama nya meri siko siko haiwan ngagai Abraham tu tadi deka ditunu ngambi nya nyadika ganti anak iya. Uji kitai mereti menyadi dalam Kristus. Nya meh nama kebuah kitai enda tau sayau ke dunya. Penyayau penyayau nuan dinga manah-manah. Enti salah engkah ba orang bukai, nuan deka anchur. Penyayau kitai tu mesti ka dengkah kitai ba Tuhan. Begetu iya. Tuhan ngiga tua, tua nyerah diri, tua bekunsi pengasih enggau Tuhan. Reti nya, tua ngena pengasih Tuhan. Laban tua enda nemu bekeni tua ka sayau pangan diri, tua diberi pengasih Tuhan, baru tua nemu bekeni tua kasih ke orang bukai. Udah tentu tua meri pengasih tua ngagai Tuhan baru. Tuhan meri tua, tua nitihka Tuhan, Tuhan sayau ke tua, tua sayau ke Tuhan. The first thing mesti ka Tuhan dulu. Tak lebuh tu ngeluik gari nya, tua meri penyayau tu ngagai orang bukai, orang bukai nemu satu, dah nya tadi Tuhan nemu dua, nuan semina ngerusak diri empu aja. Nama kebuah? Datai sitan ngachau nuan, ngachau orang ke dikasihka nuan amat-amat nya, ngeluik gari Tuhan, dia nuan enda nakal. Nama kebuah? Laban nuan nadai ngembuan jaku Tuhan. Laban kitai deka bebalas. Amen. Biasa pengawa orang ti nadai ngembuan Tuhan, iya semina iya semina mangai ke diri empu iya ba iya empu aja. Amen. Nyadi runding ke orang masa nya iya semina ngerunding iya empu aja. Aku ngarap kitai ulih mereti nama ti kesebut ku tu au. Nya pasal Abraham. Nyadi ba dia iman Abraham ti enda kakang ati ti 100% nitih ke Tuhan nya dikumbai lurus. Nyadi ba nyadi kerebak diatu iman tauka pengadang kitai nya dikumbai lurus. Amen. Munyi ku Tuhan. Jaku aku empu meh ti udah nguduska nuan laban aku udah bejaku. Setiap Tuhan bejaku ngagai kitai nya adalah final word. Au, jaku ti penudi enda ulih di nama nya diseraraka tua. Enda ulih di kuing tua ngena penegal tua empu. Nuan ulih nguingka diri empu. ti nuan enggai ngiga Jesus, tang jako aku ko Jesus deka nyadi. Nya alai bayak tua background tua manah, bayak kaban tua mayuh semua nama meh tua disanjungi tang enti tua enda mulai kediri empu ngagai Tuhan tua deka ngerusak kediri empu aja. Reti nya tua deka diukum ulih Tuhan. Amen. Menyadi dalam Kristus penting iya amat au. Aku nekan mimit ditu au. Jesus nemu utai diperagam ati sida. Laban sida bisi utai ke deka disebut tang utai nya ba dalam ati sida. Eh. Jesus nemu nama utai di dalam ati nuan enggau aku. Nya aku rindu amat enggau Jesus kitai tu. Amen. Ya. Uji kita mereti ke au. Kita mereti ba Mark 2 bab 2 ayat 6 sampai 8. Sekeda pengajar adat ke duduk dia lalu betanya dalam ati diri, Nama kebuah orang tu bejaku munyi tu? Nya jaku busung, semina Allah Taala aja ulih ngampun dosa. Tekala nya Jesus nemu utai ti diperagam ati sida, lalu ku iya, Lalu ku iya, Nama kebuah kita beperagamka utai ti baka nya? Jesus nemu menyadi dalam Kristus. Nya aku rindu amat au. Nadai orang sebaka enggau iya. Betul, iya nya meh Creator, Pencipta, Pengasas mensia. Iya nemu semua utai ti dipegunaka nuan, runding nuan, ati nuan, semengat nuan. Iya nemu magang. Kini tunga kuing nuan, nuan iya nemu. Nya meh utai tu nulih dikelari kitai. Lebuh Jesus ngereja pengawa iya deka ngukum kitai kini, iya deka bisi tepadah ngagai kitai kini. Ko kitai anak anang baka nama nya anang baka hamba Tuhan ke dasuh iya ngagai menua siti tang iya tarik lari ngagai menua siti. Dia iya ditelan ikan tiga hari tiga malam. Agi ngan kitai. Ya, hamba Tuhan nya. Nya alai kitai enda tau mesti nya menyadi dalam Kristus. Nya ukai memain nya. Reti nya iya ka lari ari kangau iya. Tang Jesus udah milih iya, aku deka milih nuan. Tang iya tadi ngelari ke diri empu ke bukai. Amen. Ngelari ke diri empu ke bukai. Nyadi hamba Tuhan ke dipilih iya nya tadi lebuh iya belayar macam-macam utai deka nyadi ngunjung ke sida bala orang dia nemu nya tadi nuan enda tau enda begetu sapa ngaga tu besetu sapa tu besetu ku sida iya madah ngaku diri empu iya lalu dibuai ngagai ai lalu ditelan ikan idup ba ikan dalam perut ikan amen nyadi dalam Kristus. Kitai nemu pengawa Tuhan tu lain ari utai ke deka kitai. Runding kitai tu limited. Runding iya enda. Ku iya madah jalai aku ukai jalai nuan, ku iya. Nya alai tuan atau enda nitihka kini penunga Jesus kitai. Amen. Laban iya tau dikarap, laban iya tau dititih kitai. Nyadi ba selentang tu tadi pasal beperagamka ati tu tadi nuan enda tau enda nemu. Nya meh kitai enda tau bula ngagai pangan diri. Sapa ba dalam orang nyin? Roh iya empu. Sapa meri roh iya empu nya tadi? Tuhan tadi. Enti nuan bula ke orang nyin reti iya nuan bula ke Tuhan. Mereti kitai? Enti nuan ngemula ke orang bukai reti nya nuan ngemula ke Tuhan. Nama kebuah? Sapa ba dalam tubuh orang nyin? Sapa orang nyin? Orang nyin iya nya gereja Tuhan bisi roh dalam nya. Mereti kitai. Lebuh tu ngemula ke lebuh tu ngemedis ngemedis ke iya, lebuh tu bebalas penyai enggau iya. Utai nya ngasuh Tuhan kitai ringat. Utai ke enggai iya nya. Nya alai mayuh utai deka nyadi ba pengidup nuan enggau aku laban kitai enda tetitihka Tuhan, laban kitai buruk ka nitihka Tuhan, laban kitai semina ka nguingka diri empu aja, ka ngenyenangka diri empu aja. Nya meh nuan enggau aku bulih pemedis ti enda ulih diseliahka. Mereti kitai? Pengajar adat nya enda ngelala Tuhan, nya alai iya mayuh macham. Semina Allah Taala aja ulih ngampun mengko iya. Lalu iya beperagam ba dalam ati iya tu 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 nya laban iya enda ngelala Tuhan iya empu. Au nya meh kitai lebuh kitai ngajar orang anang baka Farisi. Ka duduk ba tempat utai manah, ka bediri, ka besampi ngagai aaa nama nya ngagai bala mayuh ka mandang ke diri empu iya endang sigi tu endang sigi enda. Endang sigi tu nya. Tang iya kebendar iya amat, iya semina belakun ke baka nya aja tang iya ngengkahka beban nya ngagai orang bukai. Pejalai iya enggau pejalai Jesus enda sama. Nya meh Jesus madah, Titihka jaku orang nya, tang anang nitihka kelakuan iya. Nya rahsia iya amat. Menyadi dalam Kristus. Au. Pengajar adat nya enda ngelala Tuhan. Nya alai iya bejaku munyi nya. Enti iya ngelala Tuhan nya tentu iya serekun, tentu iya nyu getak-getak ai dia. Au, nyu besugang ai dia. Iya nemu Tuhan tu sapa. Mesti tua takut betul. Nya mah aku madah ari pun tadi. Aku takut nyungkuk diri empu. Ukai ke tanda nya tadi tua kitai takut tu ukai takut sengapa menyadi dalam Kristus. Enda nyalah ke baka ke tua bejalai tepeda ke ular tentu tua tekenyit alu kecit alu lari. Nama kebuah? Ular nya mit aja. Nama kebuah? Ular kobra nya mit aja ku kitai. Tang tua lintang pukang tua lari ketegal iya. Nama kebuah? Laban tua nemu keupayaan iya. Ya. Keupayaan iya, kekuasaan iya, tua nemu keracunan racun ti bisi ba iya. Amen. Ningit ni bisa racun iya nya. Tahap ni bisa racun iya nya. Sekali mantuk tua mati tua, ko tua. Sama mega. Amen. Enda nyalah ke baka tua makai utai dempa. Reti nya tua keracunan tua. Makai racun ku kitai. Tentu tua ngai makai racun. Nama kebuah? Racun nya munuh aku, lari aku ku kitai. Sama. Nya alai kitai enda tau nak takut ke Tuhan, nangi ke Tuhan. Ukai ketegal tua meda orang takut, takut ke tua. Enda, nuan sigi nak takut. Nama kebuah? Laban nuan bedau ngelala iya. Orang ke takut ke nyungkul nyu ngali ke diri empu nya, orang udah ngelala iya. Tua tu agi bengap-bengap ka nitih ke style orang nya tadi. Tua enda ulih tua semina nipu diri laban tua bedau isi enggau jaku Tuhan, bedau diisi enggau jaku Roh Kudus, bedau isi enggau jaku tangkan Tuhan ngagai tua, bedau diri enggau nama nya enggau semua utai ti kemisi Tuhan. Amen. Mesti ka ditegu dulu tua. Roh Kudus negu tua, baru tua njelak mata tua, oh Tuhan ti pemadu bekuasa. Semua utai enggi nuan magang. Tua lalu be nama nya besugang ba depan mua iya lalu nyembah dia. Nya baru iya laban pengawa Tuhan tu enda ulih dititih-titih. Amen. Ukai baka keni kitai madah mayuh panjai cherita nya. Tai nya tadi meh enda tau betitih-titih. Au. Tiap orang ngereja ke pengawa Tuhan tauka nguing ke diri empu ngagai Tuhan. Ari ke jai nguing ngagai ke manah. Orang nya udah ditegur Tuhan. Iya nemu panggilan iya, iya nyaut. Nya ke bendar iya amat. Jesus nemu utai diperagam sida, Kitai enda tau enda nangi sereta takut ke Tuhan lalu Tuhan enda tau enda nyerahka diri. Nadai utai bukai menyadi dalam Kristus. Kemuliaan semina empu iya aja. Nyadi tua tu semina ijin tauka utai dikena iya aja. Amen. Selalu ku madah, makin kitai dikena Tuhan, makin kitai ngemaruhka diri. Roh Kudus ti ngasuh nuan mesti nya. Ya. Nyadi Jesus bisi kuasa ngampunka dosa enggau ngeraika penyakit. Tau. Ha, tu ya. Tu pasal pengerai nyin tadi keterubah nyin iya ngampunka dosa dulu. Jadi ba selentang tu iya madah angkat nuan. Pulai nuan. Reti nya iya gerai. Aram kitai meratika ayat 9 sampai 12. Markus Mark bab 2 ayat 9 sampai 12. Ni ti mudah agi disebut ngagai orang ke sakit bajung tu. Dosa nuan diampun tauka angkat bai peninduk nuan lalu bejalai. Tang ngambika kita nemu Anak Mensia bisi kuasa di dunya tu ngampun dosa. Iya lalu bejaku ngagai orang ke sakit bajung nya, Aku bejaku ngagai nuan, angkat nuan bai peninduk nuan lalu pulai ke rumah. Orang nya lalu bediri, lalu tekala nya ngambi peninduk iya, lalu pansut ari endur nya dipeda semua sida. Semua sida iya lalu balat alit ati, lalu ngemuliaka Allah Taala. Ku sida, Nadai kitai udah kala meda utai baka tu. Menyadi dalam Kristus tu nanda iya Tuhan kitai amat-amat berkuasa. Amen. Ti kitai meratika enggau manah, diatu ditu Jesus madahka iya bisi kuasa. Madah ngagai bala sida nya iya bekuasa. Sigi te bisi kuasa. Nya reti iya tadi. Kuasa nya endang sigi ba iya. Jaku nya endang sigi ba iya. Original nya pure sigi pansut ari iya. Amen. Nyadi utai tu kitai enda tau enda nemu prinsip iya au ngambi kitai ulih nangkap. Lebuh nuan nemu bekeni chara Tuhan tu bekereja, bisi prinsip iya empu. Nuan nemu bekeni ka apply pengawa Tuhan tu dalam pengidup nuan enggau aku. Bisi. Lebuh kitai nemu keni gaya silu biluk iya, nyadi tu lebih mereti ge, lebih faham ge pengawa Tuhan tu ngagai kitai mensia. Amen. Nyadi menyadi dalam Kristus. Ditu Jesus enda alang-alang au, enda suam-suam kuku. Enti utai nya dikesebut aku, utai nya tetap nyadi. Angkat nuan. Bai peninduk nuan pulai. Enggau autoriti, enggau ketuhanan iya menyadi dalam Kristus pengawa nya nyadi. Mina disebut aja. Amen. Mina disebut aja. Lalu orang nya lalu angkat. Jesus nemu nama utai nama nya nama utai patut digaga iya lalu iya enda tau nak madah ngagai orang utai ke deka apai ngagai kitai semua nengah Jesus Kristus. Amen. Menyadi dalam Kristus. Jesus madah ke ketuhanan sereta pengawa pengawa ajih iya. Au. Iya enda tau enda ngereja ke pengawa nya laban nya utai ke deka apai iya. Nama-nama utai ti utai ti digaga Jesus nya bersaksi tentang apai iya. Laban nya mih nama kebuah Jesus bejalai au datai ngagai nuan enggau aku ngereja ke pengawa apai iya. Mimit pun Jesus enda beambi ulih laban nya meh utai ku apai iya, nya meh utai keka iya. Ti mati ku apai iya, aku enda tau enda mati. Nyadi dalam Kristus, besai pengawa Tuhan ke kitai, besai pengasih Tuhan ke kitai. Amen. Nya alai aku ngulang baru nya meh pengampunan dosa tu mesti ka dikedulo ke. Au dikedulo ke. Sama penting tang dikedulo ke. Au. Anak aku ngampun ke nuan. Datai ba verse tu tadi ayat siti ke ba pengujung tu tadi dia iya madah angkat nuan anak bai peniduk nuan pulai nuan. Uji kitai merati ampun ke dulo anya baru iya madah jako iya pansut lalu orang nya gerai. Ampun ke dulo nya lebih ngagai keselamatan roh iya. Keabadian meruan ti belama iya. Nyadi deh nya iya nyebut anak angkat bai peninduk nuan pulai lebih ngagai fizikal tubuh iya. Enti tua gerai menyadi dalam Kristus orang nyampi ke tua nama patut digaga tua beterima kasih pulai meh tua ngagai Tuhan. Enti baka tua udah jauh pulai meh tua ngagai Tuhan. Enti tua suam-suam kuku baka ke sehari tu menyadi dalam Kristus pulai meh ngagai Tuhan. Enti baka kemari nuan ngaga pengawa ti jai tauka diatu nuan ngemula ke orang, nuan nemu nuan ngemula ke orang enda ibuh orang madah. Amen. Minta ampun pulai meh. Ukai Jesus ka uhh meri masa mayuh ngagai kitai enda bisi kebuah iya. Nama kebuah iya? Iya enggai siko pun antara kitai tu tadi diukum iya. Iya enggai siko anak domba inya tadi lenyau. Siko pan ti ulih aku enggai ngelenyau ke aku iya. Amen. Pengasih Tuhan ngagai kitai chukup besai. Murka Tuhan ngagai kitai chukup besai. Menyadi dalam Kristus, pilih meh. Amen. Pilih meh. Ni ke ka nuan enggau aku. Au, mutus runding ba nuan empu, aku enda ulih maksa nuan. Nuan enda ulih maksa aku, aku bisi pejalai dalam Tuhan setiap hari. Pejalai aku nitihka Tuhan. Tu aku enggau Tuhan aja. Tang baka kita menyadi dalam Kristus, aku enda nemu tang awakka kita bela bisi ngembuan pejalai kitai sama-sama enggau Tuhan kitai. Amen. Utai tu enda ulih dibagi, enda ulih disangkung. Enda ulih disangkung ku aku tu tadi keselamatan tu hanya individu enggau individu ja reti iya one by one tu reti iya. Enda nyalah baka enti baka indai kitai apai kitai enda uhh reti nya tadi bisi pechaya bisi enda uhh bisi ti enda betul nya. Amen ti baka aku percaya aku enda mih Tuhan lah. Ti baka nuan enda pechaya nuan enda mih Tuhan lalu diukum ke nya aja. Nya nya malai ku madah ngagai kitai prinsip Tuhan tu mesti ka ditemu kitai lalu kitai senang kitai ka nemu baka ni gaya Tuhan kitai tu bekerja menyadi dalam Kristus. Awak ka kitai bela sama-sama nangi ke Tuhan takut ke Tuhan dalam pengidup kitai ke diatu. Enda ngira dini-dini endur nuan bekerja ka nuan suri rumah ka nuan dalam bilik ka. Pengawa Tuhan deka nyadi dalam pengidup nuan. Nya aja. Sitan baka biasa makin nuan semak iya makin ka ngachau nuan. Nya sigi baka iya. Sida iya nemu. Sida iya nemu sitan tu nemu ni bagi orang betul-betul ka enggau Tuhan enggau ni bagi bagi orang ke suam-suam kuku iya ke datai hari minggu aja. Iya ke bisi pastor baru iya datai mayuh nadai pastor nadai. Amen. Kira ke bepilih nya reti iya. Ukai ukai enda nya sama aja jaku Tuhan. Tuhan ti berandau enggau kitai maya nya lebuh pengajar nya madah ngagai kitai. Contoh iya baka aku ke diatu madah ngagai kitai. Tuhan empu ti berandau enggau nuan. Aku semina bejaku aja. Ke nya iya amat nya dalam Kristus. Amen. Nya alai awak ke jaku Tuhan tu tadi pasal pengerai orang bajung nya tadi sereta enggau pengawa ti lebih dalam agi, reti ti lebih dalam agi baka ku madah tadi. Amen. Nya alai aku pechaya kita mereti magang au. Nyadi keselamatan penting, nyadi utai bukai pan penting mega, karunia pun penting mega. Nama utai ku aku tu tadi iya nya Giga meh Tuhan, ukai ngiga berkat Iya. Lebuh nuan ngiga Tuhan, nuan udah ngembuan Tuhan, reti nya utai bukai nya nitih ari belakang magang. Mereti ke enda? Laban pakej nya semina ba Roh Kudus aja. Nuan nguman uhh nuan ngembuan Roh Kudus Tuhan, dia nuan ngembuan semua utai pinta aja dalam nama aku, ku iya. Amen. Nangka tu dulu menyadi dalam Kristus. Terima kasih ngagai subscriber, viewer, ke like ataupun udah share video tu ngagai orang kena kitai memberitakan firman tu. Ukai khas untuk aku aja, khas untuk Tuhan. Ya, sama-sama kita ngereja ke pengawa Tuhan. Temu baru kitai. Shalom. Tuhan merkat kitai. Amen.